Ora viva pessoal, seja bem-vindo a mais um Conversa na Cidade e hoje nos está ali com um dos nomes em destaque, um dos nomes mais falado de momento, Tupa Tupa, mais conhecido para Leninha, ou não? É, que Coisa lá muito agora, só direito, tá bom. Tranquilo, né? Só direito. Agora, para pessoas que com um show, que quer saber nada acerca de boa, fala lá boi quem é boi de onde? Bom dia, pessoas lá na casa. Ami, primeiramente, ami é di Txadinha, N kria na Txada Santo António. Nton, ami é un mininu ki kria sen mai sen pai, ka simé? Ami N kria sen mai sen pai y N tivi ki larga skóla, N tivi ki trabadja sedu pa N djuda nhas irmon, pa N kria nhas irmons. Nton, kel-la ki é un poku di nha stória, pa kenha ki dja konxe-m dja sabe ma mi é un mudjer batalhadera. Iducada ka ten nada a ver ku otus kuzas. E ka ten nada a ver ku tupa tupa, é Leninha. Sim, ami é Leninha. Ten Leninha, ten MC Tupa Tupa, dos kuza diferenti. Agora, é um dos nomes lá que sta em destaque, MC Tupa Tupa. Kel música li, ou bu nome Tupa Tupa, surgi dipôs di un brinkadera, dipôs di un vibe. No. Ki kontise na na kel primeru ima filmajen ki es faze, ou né? No. Tupa Tupa é dura ki saiu. Pamodi mi N ten stadu i ta atua na muitus lugaris asi na brinkadera, óki N sai ku nhas minis na vibe, prinsipalmenti na Txilonji, kel na lugar di nha irmon, sénpri N ta animaba ku Ma MC Tupa Tupa, sai Tupa Tupa ki é PCC ki pon. PCC sénpri ta goza ku mi ta fla si, minina bo é Tupa Tupa. Nton kantu N ta N ta faze kel brinkadera, ki N faze kel brinkadera ki spandi, N fla si, N ta pui nomi nton MC Tupa Tupa. Ah, bo mi ki pui bu nomi propi, MC Tupa Tupa. Tupa Tupa PCC ki pun. Ago komu MC, N rizolvi panha kel nomi ki pun, N pui. Ken ki fazeu kel video na kel dia ki spandi na redes sosiais tudu? Kel video Suká ki fazen el. Suká ki fazen, ma tive muitus pesoas tanbe ki faze video na mesmu tempu. Bu tinha noson ma bu sa ta serba filmadu ma pesoas ta boi na redes sosiais? Nau, ku ka tinha noson. Ma djo sabe, ma ku ta faze algun kuza, senpri ta ten kel algen ki ta filma si. So ki mi adura N ta filmadu, ma foi kel i filmajen di Suká ke pui na se dia ki spandi. Ami inda kel muzika spandi na N ka liga. Ti ki ben un familiar di meu ke Lavi Santos, el ki ki fla-m si N sa kurti grava kel múzika, si N atxa algen pa grava-m. N fla, nau, ma mi ma N ka sa grava, ma mi foi so un brinkadera. El fla, e si bu sa kurti ba grava, N ta da-u kel apoiu pa bu bai pa ba grava. N fla, ok. Bu bu disidi bai na óra nton, sen pensa txeu? E, mi disidi bai sen pensa txeu pamodi mi inda i kuza dja spandiba, ma mi N ka liga pamodi foi un brinkadera. Mi staba detadu riba nha kama. Mi so so ki donu di spasu la rabenta mobília sa dja konvida mi aniversáriu di sel so ki kantu txiga sábadu mi nen ka liga komu ka trabadja na nha salon sa meiu kansadu sin ba deta nton nha amiga manda-m filmajen mi sta la ma N perde nton N tinha un kamizola labanta i N pui un kazaku vermelhu riba del N kalsa nha xinelu N bai ma N bai me sen filingi pamodi es fika ta manda mensajen ma sa fla mi fla anu ma nen ka bai. Nton ben bai, kantu N bai, mi sa xintaba na nha meza ku nhas minis, ku Ivete, ku minis ki ben di Merka. Nton, ami xintadu i sa bai na mi fla si, Abo nton fladu ma bu ta kanta, bu ka fla-m? N fla si, No, ami N ka ta kanta, ami N ka ta kanta. I el fla si, Ok. Nton dja N bebe nha mega forsa. Ivete fla si, Ba kanta, ba kanta. N fla, No, Ivete, ami N ka sa kanta. El fla, No, ba kanta, ba kanta. Vai vê, nunka N ka sabe. Nton e puxa-m na kel kazaku. Sima e puxa-m na kazaku, e pui dinheru dentu kazaku, Vanusa ben pui dinheru na bolsu, sai ben pui mikrofoni na mon. Da-u filingi gó. E pui mikrofoni na mon. Ma N ka tinha kel filingi. Nton DJ kumesa pui son, DJ maluku kumesa pui son i N fika ta da-l remix. Foi un kuza ki ki N da remix i es filma es pui na internet. Dja komu kel fama ben di di múzika N aproveita na el. Po yo sabe di undi ki N ben, modi ki N pasa, kuzas ki N pasa. N fla si, pamodi ki N ka ta agara na kel oportunidadi li? Xa N agara na kel oportunidadi N odja kuzê ki ta da. So ki kel múzika ka fui pensadu, ka fui skritu, ka fui nada. Bu txiga bu da li di improvisu na ora si. E kel musika li e senpri ta staba djuntu ku Djosa Tra Xapeu ki se nomi é Kaipi Baby, Kaipi Baby ki é Djosa Tra Xapeu. Nton ano nu ta sta senpri la na ses rua i ta toka na lata ku boion, tipu na kuarentena pulisia propi fronta ku nos pamodi nu fika na kel vibe ta toka na boion i ti kai kel rapazinhu ki ta kanta ku txipô ta panha kel kaxa di strela ta faze me gaita. Irmon di Djosa ta paiba Soracamba ta faze me baixa. Nton nu era si ki nu kumesa ta faze kel divertimentu. Nton Cirilo ku Djosa kumesa ta kanta kes musika la, ki kuza nu ba ta kanta, nu ba ta. I e fla ma el me ka sa kurti kanta kes tipu di musika la, mas kel ki N fla Djosa, mi su ka sa kurti kanta kel tipu musika la. Nton Daniel ma grava, e fla bu ta kanta, bu ten koraji? N fla N ta kanta sin. Nton Djosa fla si bo e karta branku pa bu kanta nton. Ki foi kel dia ki N staba na nha vibe ki N da-l kel remix. Yeah. Nton N aproveita di oportunidadi, foi la Mas ki surji. aserka di es múzika li, el ten un nómi, el ten un kontiúdu un bokadinhu fórti. El ten un kontiúdu i nómi un bokadinhu fórti. Kuzê ki bu ta atxa sobri kel múzika li? Bon, N primeru lugar kel múzika la kantu N kanta-l foi na un óra ki kriansa ka ta sta. Simé, mi sabe ma u ka pode sta ta kanta un múzika ku palavras obusenas pamodi ten kriansa ten idozu. Má mi N ka pensa na kel mumentu la na kriansa ku idozu. Mi N staba na nha vibe, N kria sô staba filís i poi pesoas filís. Mas kantu ki bu ba grava-l bu sabia ma ta txigaba na otus pesoas? Sim, kantu N ba grava-l, xa-m fla-u pamodi ki N grava-l. N grava-l pamodi si ma traba, el expandi justamenti pamodi kes palavras obusenu. I si N ba traba kes palavra obusenu, e ka ta subiba mas. Dja e ta kaiba, dja N ka ta konsigiba staba na un patamar ki N sta oji. Dja kel múzika ka ta perdeba kel kel inpaktu. Sin, e ta perdeba. E ate propi N tive di fala ku xis algen pa nha múzika toka na rádiu, ma N ta tra kes palavra obusenu. Ate próprius nhas fãs fla, so bu ba troka dja bu straga múzika. Nton N kaba pa ka muda. Nton, ben tive xis, xis komentáriu, N fla sin, nha genti, algen ta julga-m pamodi kel un létra di múzika, es ka konxe-m, es ka sabe di nha vida, es ka sabe kuzê ki N pasa. N fla, nton xa N grava ku kel Wester Union ku Moni Gran ki N xinta N skrebe. N xinta N skrebe i kel múzika Wester Union ku Moni Gran ki, ki ben ben, e, e surji di un, através di un otu múzika. Bon, antis di nu fala sobri Wester Union i Moni Gran, ainda nu ta kontinua so falandu sobri kel primeru múzikas di bo. Ki ouvi bastanti kumentárius aserka di kel múzika la, sima bu sa ta fla bokadu, há pesoas ki mandou boka, entri aspa. Mobri ki bu riaji kon tudu isu? N odja ma N ka ten ki ta risponde pamodi es é livri, komu na Kabu Verdi nu ten liberdadi di spreson, es é livri pa spresa kuzê ki es kre. Asimé. Ma so ki ouvi pesoas ki ka komenta sobri múzika. Exato. Bai na bu Ouvi vida pesoal. pesoas ki bai na nha vida pesoal ki nen ka konxe-m, konxe-m através di internet, através di múzika i i ba fla ma N ta uza droga, uza kes kel monti otu kuzas. Exatamente. I otu fla pa N poi korda na kabesa, pa enforka kabesa, pa N ma ma nansi pa N ka fika na bariga i ate kes tipu di komentáriu la I i tipo magua nhas irmons ki N kria, bu intende? I nha irma propi tive di ba risponde un lista di di komentariu pamodi ma minina fla ma nase pa ka fika na bariga, ma minina ka sabe modi ki mi é txeu inportanti pa el, pamodi ma N kria-l ku tudu idukason du mundu, ma N ka dexa nada falta-l. Tudu kel-la, ma minina fla kel kuza la, ma magua-l, pamodi ma talvês se ka tinha un irma moda mi, el ka sabe modi ki es staba. I kel otu nha irmon tanbê ki minina fla pa N pui korda pa enforka kabésa, nha irmon fla, Pamodi kes tipu di komentáriu la? Envês di bu djobe un algen ki sta na si sta na fundu posu pa bu tra-l, bu ta da-l kel ideia la pa el tra se própi vida. Sangi ferven ki si N podia N ta respondeba própi. Kuzê ki bu ka responde? É bu produtor ou mãe? Nau, ka nha produtor. N para pa N pensa. Nun pontu N ka ten razon di kel músika ki N kanta. Ah, bu sabe, bu ten noson di konsikuensia di letras ki sta nes músika, ma es músika li m'é ka músika di ser ovidu, di serta forma, pa alguns algens, né? Ma mi N ta atxa ma kes txeu komentárius ki ovis la, m'é pamodi ami é mudjer. M'é pamodi mi é mudjer. Talvês si éra un ómi ki kantaba ka ta serba txeu kritikadu moda mi. Ma mi N bai un formason Ki fladu ma mudjer ta kre ser tudu kel kre ser, ta faze tudu kel ke kre. Nton, komu mi é livri, spontanea vontadi, N faze-l. I gosi N ta aguenta nhas konsikuensia. I kon serteza. I nu ta pasa ta sita alguns kumentárius ki sta sta na tudu redes sosiais. Kon serteza pesoas sabe, ma nu ta tenta pelo menus prevalese nomi di di kada un ki faze kel kumentáriu li nsin. I N ta kre pa bu da-m opinion aserka di alguns kumentárius ki sta li na redes sosiais. Pur ser, un di kes kumentáriu li nsin é di un tal sigidor El fla, Ami kel múzika la nen na kaza limária N ka ta pui pa N obi. E djugadu nhos tanbê, nhos é ka mudjer ki presta. Kel é un di kes sigidor ki faze kel kumentáriu li nsin. N ta tenta preferensialmenti ka fla-u si nómi pa nu tenta prezerva imajen di kel sigidor. Má kal ki é bu kumentáriu aserka di kel-li? Primeru na mudjer ki presta e ka debe fla pamodi mi e ka konxe-m. E ka konxe-m, ami é un mudjer ki presta, ami é inprezária, primeru pa e fika ta sabe ma mi é inprezária, ma mi ma N kria tudu nhas irmons i mi nhas irmons ka ten ninhun falta di idukason, nhas irmon tudu ten ses skola findadu, ten bon idukason i gosi sta na ses kaza ku ses familia. Inda kel-la ka ta, kel múzika la ka ta pun Pa N ka ser un mudjer ki presta. Exatamente. Ten mas un tanbe ki sigidor di bo ki fla, Pelo amor di Deus, ka nhos dexa kel minina la nen si muzika fika ku fama. Nhos obi letra, nhos pensa na ouvintis, nhos imajina kriansas, nhos ka da-l kel inpaktu, pa nhos ka da-l kel inpaktu ki gosi sosiedadi sta sta pasa. I en relason a el kumentariu di kel sigidora é un mudjer, kal ki é bu opinion aserka disu? A El ka pode pidi pa nha múzika ka ten inpaktu. Pamodi primeru é el ki si ten kriansa na kaza pa e ka dexa obi kel múzika i nen i dexa kriansa entra na youtube ki é di algen grandi, pon ki N sabe ten youtube pa kriansa. Izatu. Apezar ki memu ki e ka dexa kriansa obi ta obi na otu lugar, ma mi e ka kulpadu pamodi kriansa ta obi na otu lugar. Desdi ki é ka mi ki pul na undi ki kriansa sta. Ka simé? Kela ki N ten pa fla-l. Bo tanbe, bu ben kaba ta faze alguns kumentárius, bu fla ma kes bu múzika li ma é ka pa kriansa. Mas, dias dipôs, bu ben grava un otu múzika, sima bu fla bokadu, bu xinta bu skrebe tudu, kel Três Ómi na Mérka, né? I ten tanbe kel múzika li ten kontiúdus bastanti fórti. Kela dja bu sabia ma é kela ki bu kre, bu sai pamodi ku fazel. 3 omi na Merka ten kontiúdu forti. Ka ten? Ka ten. N ten 3 omis na Merka, tudu 3 keli kela muitus É verdadi ki N kanta. Ten algen ki ten 3 omi na Merka, kada un ta fazel un kuza, kada un, un ta paga renda, un ta pui konpa na kaza, kel otu ta manda bidon. É verdadi, Ami N kanta verdadi. Ki ka ta kre asumi. Verdadi senpri ta duê. Munti algen ta konta ku mi, ah, abo nton bu sa sabi, bu ka meste trabadja, bu ten 3 omi na Merka. Tudu kuza ki artista ta kanta é ka di se vida, é kuza ki ta pasa. Bu atxa ma N ten 3 omi na Merka, ma sa kanta na musika pa nhas 3 omi sabi ma N ten 3 omi. Ago, txa-m faze un pergunta, se la N pui na papel di un pai ou na papel di un mai, se la N faze un pergunta sima nu sa falaba di off. Si fosi u kazu ki bu ten fidju na kaza, bu ta bu ta dexaba bu fidju ou bu parenti obiba kel musika li i kantaba kel musika li? Nau. Si N tinha nha fidju, N ka ta dexa-l obi kel múzika li. N ta mostra-l ma kel múzika li ma é ka pa se idadi i N ta dexa-l sabe é na ki plataforma ki el ta uza ki é pa el ka txiga na kes múzika ô kontiúdus ki el ka pode odja. Pamodi txeu bê, ami nha múzika fui txeu kritikadu, má bo ten monti mai ki ta larga kriansa ta entra na YouTube ta o na TikTok ta fazi i munti dansas di TikTok ki é inapropiadu tanbe. Ma nha múzika es kritika ma bu ta atxa ses fidju na TikTok ta fazi ben más pior. Ami na nha kaza N ka ta dexaba nha fidju, nen si el ka ten idadi, un N ka ta dexa el ku telemóvel, 2 N ka ta dexa el nen ku tablet ku kes kuza la, 3 N ta inxina-l bu ka pode sa ta kanta kel múzika mésmu ki bu obi-l, bu ka pode sa ta kanta kel múzika li pabia kel múzika li é ka pa kriansa. I di fatu é ka pa kriansa. Es graba pamodi N fla ma múzika é ka pa kriansa. En relason a kel bu entrada ku subi na palku, ken ki di mandou subi kel palku la final? I pamodi ku subi kel palku sabendu si bu ka sta na kartaz? Bon, kel palku la mi subi-l pamodi mi fui konvidadu pa un artista di kartaz. I até propi N fala ku el, N fla, si ka ta kriau prubléma, kel ki. El fla, no, ami N sta na nha momentu di xou, N pode subi ku algun konvidadu ki mi N kre. N fla, dja bu fla nton N ta bai. Mas el el dexau kanta solo, bo bu kanta bo so? Sin, no, pamodi el e kanta, el staba na kel ultimu múzika, el fla ma el tene surpreza pa pa gentis. Nton el kaba pa txoma-m, N kaba pa kanta. I kel lugar staba mortu, kel lugar, kel-la N ka sabe nen mo ki N ta splika-u, kel lugar fui mesmu un inerjia ki inda N ka xintiba des ki N staba na kel kaminhada li. Fui inerjia boa, kel-la ki N ten pa fla-u. Dipôs organizason ben da risposta ma bo ka divia nen subiba palku pamodi ma bo ka sta na kartaz, ma ka foi kulpa di ses, ma ovi munti munti leba ku traze en relason a isu. Bon, ami fui konvidadu pa artista di kartaz. Si es atxaba ma N ka divia kantaba di jei ka ta puba musika, es ka ta da-mi mikrofoni. Mas abo é sima kel kuza, abo un konvidadu ta konvida konvidadu? Bon, kel-la dja es ki ta ki ta fla, pamodi ami na en termus di kes kuza li N ka sabe. Ma ami N fui konvidadu pa konvidadu di kartaz. Ami la si ka ten kulpa di nada. Ami la si N bai faze kel ki ki N konvidadu, manda-m pa N faze ki N faze. Músikas tanbê sa ta leba-u pa otrus ilhas, bu bai São Vicente, bu bai N bai Fogo. Fogo, São Vicente, Santo Antão, San Nicolau, manhã N ta sta na Sal. Bu ta speraba i bu sta speraba algun óra ten kel tantu inpaktu bu sta ta ten sima bu ten gósi? Nau. Pa N fla-u ben klaru, ami nunka N sunha na kanta. Nunka mesmu, kel-la N sabe. Nha pai ta kanta, ta toka, ta faze instrumentu muzikais. Ma mi nunka N pensa na kanta. Ami N ka pensa na kanta antis, mi N pensa na kanta ku 31 anu. 31 anu. É pur isu ki nha avó ta fla, enkuantu bu ka móre, Ten muitu surprezas bu ka pa vida sabe ki ta kuzê ku ta pasa proporsiona. na vida. I ami nunka, senpri, ami nha N konxeba i Son Visenti, senpri N fla ma N ta torna bai pa más djobe nha famílias. Senpri N fla ma N ta kre konstrui ilhas di Kabu Verdi, ma ami nunka imajinaba ma ilhas di Kabu Verdi ki N ta binha konxeba ma éra através di nha múzika. Bom, dja N konxeba Sal, Son Visenti i Boa Vista, ma N ka konxeba Santu Antãu, San Nikulau, Kel-la inda ka konxe, má nunka N pensaba ma éra através di nha múzika ki N sa ta ba txigaba la. I na undi ku bai bu sa ta ten mundu di algen ta sigi-u. Mundu di algen ta sigi-m i várius fans ki ta da-m txeu forsa pa N ka dizisti. Pamodi N pensa na dizisti, na inísiu N pensa na dizisti, N fika ta txora i sértus komentáriu, pamodi alvês es ka sabe ku ses komentáriu modi ki ta txiga na bo, modi ki bu ta sa. psikológikamenti, fizikamenti, bu ntende? Nton txeu di txeus komentárius maguan ki ate un amiga di meu xinti ma N fika maguadu, e ba tenta difende-m, es resebe-l sima es resebe-m, ku 4 pedra na mon, es koba-l, un monti kuza txeu. En relason a bu perkursu na múzika, gósi bu sta ta tenta ben pusta más fórti en relason a bu karera? Ya, N sta ben, primeru N sta ta ben djobe kel idukason muzikal. Nton quer dizer ki nu pode ben midjora di li pa frenti, né? Ta midjora di vez en kuandu, ta ma piora tanbe. Bu ten ki bu ta traze normalmenti kel ki sosiedadi sa ta pidi. E kel ki sosiedadi sa pidi ki N ten ki ta traze, ami kel ki públiku kre ki N ten ki ta faze. Ami públiku ki ta manda na mi, fans ki ta manda na mi. Es ki, si es kre odja-m la di riba, es ki ta pun la di riba, si es kre odja-m li di baxu, es ki ta pun li di baxu. Exatamente. Na un di bus trabadjus tanbe, na un di bus vídius ki bu tra resentimenti, nu odja mito Também na vídeo. E ken artista ki bu ta gostaria di fazeba un duetu ku el? Seria Mito ou otu artista? Não, es é vários artista, Mito, PCC. Dja bu foi konvidadu pa algun des? Matagal, Matagal. Dja konvi, Matagal konvidou pa nhos faze duetu? Matagal fla pa nu faze un e Paulinha fla pa nu faze un pa kriansa. Paulinha fla pa nhos faze un múzika pa kriansa? Yeah. Nhos dos? Sim. Imajina, bu sa ta tenta oia ki letra ki nhos pode ben skrebe? N ta odja, dja N ta panha di meu, N ta panha di sel, nu ta ba konekta pa nu odja ma ki ta. Será ki bu vibe ku di Matagal ka ta ser más en sintonia di ki Paulinho? É, di mi ku Matagal é más en sintonia pamodi mi ku el é di un memu vibe, entende? Diga ago ki i ago ki ta ben da bomba pamodi nos é di txada, nos é di rua di tabanka, nos é di un memu i stilu di múzika. Nton konversa sta ben avansadu pa pa nhos traze kel múzika li? No, inda nu ka xinta pa nu fala, nu so kontra pa nu fla ma nu ten ki ta faze kel asi, ma N ta gostaba txeu di faze ku Paulinha tanbe pamó ami é se fã desdi mininu. Pera, é Paulinha ki konvidau pa nhos faze un duetu ou bo ki ta gostaba di faze un duetu ku Paulinha? No, Paulinha nu kontra na Gamboa, el fla nu ten ki ta faze un múzika mi ku bo pa kriansa, N fla-l ok. Un dia, ken sabe, bu ta ben spera ser rekonhesidu, bu ta ben spera ganha un rekonhesimentu aserka di bus trabadjus ki bu sta ta faze, ô nen bu ka ta spera pa kel-li? N ta spera sin. Tudu artista óras ki sta na kel luta li, senpri ta spera algun kuza pa e odja ma e faze algu, algu di bon. Ami sabe ma un dia ma N ta faze múzika ki mundu interu ta txora. Kel-la ki N sabe, N ten serteza. Como assim? Kel-li dja dexa-m kuriozu. Mundu interu ta txora pamodi N ta ben konta stória di nha vida pa es sabe kuzê ki N pasa. Ke é pamodi ami N ka kóre tras di múzika, ami múzika ki kóre nha tras. Mi kel-la N ta fla ma é benson di Deus. N ta fla ma é benson di Deus pamodi ami N pasa pa txeu kuza, sénpri N ta fla si, Deus, Deus nhu muda nha vida. N sabe ma nhu tene un pórta grandi pa nhu abri-m, pamodi mi N perde mai sedu, N perde pai sedu, mi pratikamenti fika mi ku nhas irmons. Nton sénpri N fla si, ah, i Deus ten algu pa mi. Nton tive un dia ki N kansa, N pui juelhu na txon, N fla, Deus, ami N intrega nha vida na mô di nho. Nho ki sabe kuzê ki nhu ta faze ku mi. Foi na fin di anu. Di logu entra 2025, ki N ta fla ma 2025 ben pa mi. É obra da kasa nton? Ya, N atxa ma kel-la mi Deus ki obi-m. Di tantu pidi, di tantu inplora, di tantu pasa mal, Deus fla si, nton dja txiga kel óra, xa N da un inpuron. Si es ka gosta ô es ka ta kurti. Ka bu ka bu kritika, ka bu komenta, ka bu kuza, ka simé pamodi bu bu ka gosta ku kuza bu ta ben fazi komentárius ki pa sabe modi ki ta txiga na algen. Exatamente. Nton, bu pode bu pode fazi un komentáriu si kel múzika la é ka adekuadu, tenta kanta un otu stilu múzika ku otus palavras, kila tipu é un insentivu. Pamodi bu ami ta atxa bu ka é na Brazil, Brazil tudu mundu ta fazi paranoia ta rikisi Ta txiga ta faxi pega. pamodi povu ta djuda. Abo, si bu é un kuza mariadu, bu ka pode pul pa el fika más mariadu, ka simé? Si bu é un algen na fundu posu, ka pode sa ta pintxa-l pa fundu. Bu ta da-l un mô, apezar ki bu mô pode ka ta tra-l di kel fundu tudu, má bu mô ta arma subi-l más pa riba, ta parse otu mô ta. Nton, ami N ta atxa ma é kel-la. Es ka debe faze i komentárius maldozus, pamodi otu é maldozu. Mi N ka ta fla inveja pamodi mi N ka ten kaza, N ka ten karu, mi N ka ten nada. Nton pesoas ka ten ki ta inveja-m. Nton apenas e N ta fla, nton e ka inveja, e brilhu ki N ten ki e ka ten ki e sa ta atxa ma e debe faze kel-la. Obrigadu pa tudu sklaresementu ku danu li na TV Sidadi. N ta spera ma pesoas ki sta la na kaza sklarese tudu duvidas, tra tudu bu opinion aserka di pesoa ki el e, MC Tupa Tupa ou Leninha si bu kizer. Txoma-l Leninha, pamodi e fla ma gentis dja skese bu nomi Leninha kuazi. Ya, kuazi sa ta txoma-l Leninha, so Tupa, so Tupa. Ah, so Tupa. Tupa. É o ki es fla tupa ou ta fla tupa? É, o ki es fla tupa N ta fla kual é. Bom pessoal, foi um enorme prazer ter estado ali na mais um Conversa na Cidade com MC Tupa Tupa, um dos MC que está em destaque ali com diversos comentários acerca de sua vida pessoal, acerca de sua vida profissional. Aproveita o máximo lá, Deus que nós até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.